Topa hehpihna tawh cidamin Tonzang tung sam ung e. A kita lo teng mawtaw tawh kila hi. Hih Nakzang khua aitanga fundraising bawlna ah kei hong lut thei kha ka hih teh, a diakdiakin lungdam ing maw, lungdam hong ko ing. In tua khit ciang, no hong vei kei lo cin ko zong bangmah hong gen thei lo ding maw. Tua ahih manin hih Zoland Humanitarian Aid Foundation kipawlna Topa in ah thupha tampi tak hong puak, hong pia hen la, mailam a nipna, tupna, geelnate khempeuh tangtun zawhna thahatna hong pia ta hen. In, ka khua thu tomno khat dena, video zong za khin bel za khin hang in ah, tomno khat hong gen ning in ah, 2021 April kha a khat vei, Kangko meisia i ci diam maw, tua in khat vei ka khua uh a tamzaw hong kangsak in ah, tua bel ei hih thei lo in ah, tuahsiatna hangin maw, tua pen mihing hih hi lo in ah, tua teng pana khat vei kang in ah, tua teng pana hanciam ciam in ah inn kilam kik in ah, tua khit ciang khat vei leuleu, 2015 tua i khamtung gambup, i Kawl gambup tui in gam khempeuh a suksiat kum maw, tua ciangah ka zang lo khempeuh hong sumai kik leuleu in, tuni ciang dong tua zang lo kihih zo nawn lo ve. In nidangin bel Pasian thupha tawh zang lo pana a piang pen Tonzang myone hih Gungal lam, Cikha lam sim loh, Nakzang an a ciam lo om kente zong ci ngam ing maw. In ahi zongah tua lo pen tun bel sia khin in ah, kizang thei nawn lo. Tua teng pana nisima lo la kinei nawn lo in, nek le dawn a kizong tawm, tunia zon tunia kine cih dan nuntakna tawh kikhangkhia hi in ah, tua hih banga tabawa bi dan ahi lo, mihing i ahi tawm pansa ka khua a veka a kat gai khit ciang bel thuak zo lo e. Lungsim bang na lua maw, na ngeungau in ah, ahi zong ko bel hamsiat zong gen nuam kei ung maw. Pasian a bia tek i hih teh, Pasian tate a kici tek i hih teh, Pasian in thei in teh in, ko amau a ding ko thu nget in thupha piaksak, Pasian kiang thupha ngetsak zong ung maw. In amau i lungsim hoih hong kuah kik thei nang, ahi kei leh, amau mahmah zong, aw, i mi, i sate, i sanggam i unaute hi ven cih lungsim hong neih thei nangin ko Pasian kiang thu ngetsak nung in ah, tua hin cin in ah, ka khua uh bel hih banga inn a kilam kik zawh nang a baih nawn lo ding hi mai. Bang hang hiam cih leh nisim nek, i Kawlgam haksatna, i Kawlgam hunsiatna hanga nisim ni khat an huan ding mahmah zong a kizong tawm, hanciam taka a kizong a, a nungta nuntak dinmun hi mawk ai cia maw. In hoi lo hoi khawng ci zo khang, nek le dawn, zinga nek ding, zingsanga nek ding, nitaka nek ding, a kingah le a kilungdam mahmah ding hi. In tua dinmun ah a kiom hi in ah, na sa lo kai man ka gen ding zong thei keng, ka gen ding zong thei keng. I Pasian in thei in teh. A diakdiak in hi ah, Zoland Humanitarian fundraising te Topan thupha hong pia hen. Ka gen ning thei keng. No hang a ko zingsang khat nitak khat nek ding a kingah ding hi na. Tua ciang hih kipawlna sunga laina taka huhna a pia khempeuh kiang tungah zong lungdam ung maw. Ko hong thuk ding leng ko thukna hong thuk zo kei nung, hong thuk thei kei nung. I Pasian hong thuk inteh. A nungta Pasian bek tak hi hang. Pasian no hong thuk inteh. Pasian thupha hong pia inteh. Pasian in na lunggulhna tawh hong gualzawhpih inteh. A thum veina khuasung tuahsiatna hi na, hih bel tababaw i bidan hi lo hi na, mihingte i bawltawm pana a piang thu hi mawk hi na. Tua ei lei kihi kei leng nuam taka a kiom ding, nuam taka a ki-ihmu ding hi na, tun a galtai ua zong amau puan a silh tek tawh tai hi na. Khianglam lamah a tai pawl om, tuizual dung lamah a tai pawl om hi na. Gal a ven cianga inn zuan hi na, inn a tun ciang a inn khempeuh na om na lo na kangmang siang hi na. Tua cianga Tonzang lam pana kihehpih ahih cianga cycle tawh kila hi na, skirt i mawtawpite tawh kila hi na. Tonzang ah om nading hong nei loin meltheih hiang le sante kiangah tungin tun maban bangci kalsuan ning ci zong a kithei lo, a kiamkham hi mai. A kiamkham hi mai. In tampi zong gen zo keng, gen thei keng na, ka khasiat suak hi na. A diakdiak hiah i fundraising kipawlna i Zoland tungah lungdam ngiat ung. Nakzang khua aitang zong lungdam ngiat ung. Zong no in ko tha hong pia na hih ciangun ko zong no hangin tha tampi tak ngah ung. Ka nuntakna uh a kipatna hi inteh, lungdam peuhmah ung. Pasian a zah tampi in thupha hong pia ta uh hen. Tuni hih dan hun pen tu teng i ut loh dan thu a kigen kei hi mawk in a nuam het kei in a. Hih dan a kimuhte lungdamna thu hong kigen dan ding hi leh a hoih mah ding hi ven. A hiang bangbang hi ta leh hong pia ngaihteh cia hih dan a kimu thei suak hangin. In i gen ding zong tam bang thei kei kik zong na hong na lo peuhmah in maw. In a, ei Zomite in pen inn pen thupi i sak mahmah hi in a. Neih le lam lakah i gen tuaituai phadeuh diak pen inn mah hi den. Sum le pai i neih ciang zong puansilh nikten bangbang kan i zongin inn mah khat cin leng ci i ngeina ngiat thupi sak mahmah hi in a. Tua inn bek ahi lo in a, khua kihal ci hi zezen in. Khua cih pen amah spirit, aman wingin nei e maw, leitang khat hi ziau lo. Khua khat cih cianga pen a tangthu om, tua sungah kha om, kha nei hi khuaten maw. Kha a om hi in a, pupa hun pana kipana a tangthu tawh pai, ki-an ne khawm, tui dawn khawm, kihuh, kivan, tua dana a kiom khop liailiai in a khuate in pen kha nei in a. Hih dana zangkhai ngaihsut ziauziau ding ahi het lo ahi lam i theihsa tek hi mah ta se leh, hih dana khua khawng hal ziauziau in a, pawlkhatte ban gen lai, a dang khua zong hal lai nung ci lailai in a. Tua pen tua dan a paute, tua dan dinmun a om kipawlnate pen Pasian awi kai ngiat lo, zong tuah pha het kei uh in a, zong tuah pha nawn het lo lai ding uh hi. In hih bang pian ciangin a khasia mahmah hi hang. Hih dan nasepna peuhmah a pen, hih tuni mahmah in zong ei teng zangna ngah ahi zongin ZFU PDF Zoland in condemn maw, ရှုတ်ချ mahmah hi. Hai vai kisa mahmah a, haihuai kisa mahmah in hih bang sepna peuhmah kilang panin kinial in ah kimawhsak hi cih zong i genna hi pah hi. In hih Nakzang bang pen nungkum khawngah zong gal a taitai, themkhat kikap le gal a tai lianlian. Tua 2016 a Mencip a gun leisiat ci khawng zong sawt lo lai ci ni. Hih Kawlte pau le ci lansa an zong diamtak a ne man ngei lo. Hih dana gal khat a pian sima pen amau lo zong diamtak kikhawh thei nawn lo suak ai ve maw. Lo i khawh theih kei bang nen muan ding hi mawk ai ve. Tua ciang hih dan gal a pian sima gal ta hi den kei. Kawmkal ah an zong nek ding limtak a cingtak om lo kawmkal ah hih dan a pian lailai cianga pen na mahmah diakin ah. Tua ahih manin i gen thei a bel ahih leh ZFU PDF Zoland a om lai siah Nakzangte hih theih zahzah in kidinpih ding hi cih siangtakin gen thei hang. Tun zong fundraise hang i ngah zahzah zahzah kipia dinga tun zong Zoland Supporter Group ah Zoland Supporter teng mah zong hih zawh zahzah kikhak ziahziah hi maw. Tua live pana i fundraise zong om. Tua lo ahi Zoland Supporter Group tuamtuam ah zong hih zawh zahzah nekval neihval lamval ahi peuhmah lo kipan ngeingai in ah tua tutung bek ahi lo. Hih zawh zahzah in ma kipang suak ding hi ci zong gen nuam hang. In nungkum April kha, May kha khawngah zong na galtai uh. Hih Zoland lam pana kiciamteh a hong kitheihpih. Tua a tu le tua huh theih a om pah lo hang pen ka sei en uh a om lua. Nakzangte zong tai ei mah kici. Khuathak khualui a om hi lai ve maw. Hong kithei lua. In tua ahih manin ah nidang ciang zong Tedim Tonzang ah pen Zoland in ah Pingia i Chiang Mai hih zawh zahzah kisem in maw. Tua ahih manin Nakzangte ding zong kingaihsut ding, hanciam taka kisem hamtang ding. Galtaite zong huhna kipia kawikawi hi in ah hih zawh zah kisem hi in tuate zong kisem ding. Tua ahih manin ah i huh theihna om bangbang, muh theihna om bangbang ah hong kimangngilh peuhmah lo ding. No tawh kiding khawm den hi cih zong hong gen nuam ing. In tua ahih kawmkal ah tu lian laitak bel a thuak dikdek no hi mawk uh cin ah zong na sa lai mahmah sa valval lai in cin ahi zongin ah i kithum nop ah Zomite in Zote, ai ke Simte in Zote cih peuhmah na lak loh ding uh tua thupi. A sang zo lo zong om lai mah inteh. A hiang a hal pen ZRA hi ziau. ZRA te hal hi in ah ZRA pen mi ama i luanchuang a tam hiau lo hi in. Tua ahih manin ah pawlkhatte ding sabiang buang lai in cin zong san haksa in cin. Hih pen a Zomite in a Zo awsuahte ahi zongin a simmawhna ci danin zong na laksak kei un la. A Simte a kicite in ah a Zote phinbawlna, zawhthawhbawlna ci dan zong na laksak peuhmah kei un. Zomi ahi zong, Sim ahi zong, bangbang ahi zongin ah a tamzaw no tawh ding khawm hong kilainat mahmah hi ci zong gen nuam hang. In i ZFU PDF Zoland bel ahih leh din kipan a kipan a kigen den a kigen den hi in ah awkaih pau peuh, pau le biakna hi lai, biakna deidan peuhmah lo ding hi hang. Zosuan tate kici peuhmah aw khat a ging khawm ding. A tawpna ei zong deih kei zongin hong langpan a om phial zongin ah ei kipaih thei hi lo hi a kici. Tua hi ciah tua sungah Hualngo om ei, ei Zoland sungah Sihzang om ei, Thahdo om ei, Zo om ei, Teizang om ei, Khuano om ei cih dan maw. Tampi a kigawmna hi in ah. Tua ahih manin ah hih kipawlna om sung pen ahih leh a Zo a, a kuakua hamsatna a thuak a, a na khat leh hih zawhzang kidinpih suak ding hi, a kiom den hi cih zong gen nuam hang. Tua hi in ah hih bang tuahna pen nungkum mahmah in ah Tedim ah SAC te in ah Tedim hal uh. Inn thum vei hal uh in ah a thum veina tawh gawm le hang inn 120 khawng pha in ah tua lakah Zoland makaite inn ngiat zong a pa pen hih ZRA lamte in ah ci pah mai ni in ah Zoland te hal dan a daisak zihziau hi mai. Tu dong mah zong a um om om zezen in ah i hih het loh kawmkal ah kidaisak cianga pen zuau taktak ahih lam bel siang lo mahmah in nuam het lo. Tua pen hong kisasuaina hin tun pen amau ngiat in inn 70 val a hal ngiat uh hi in ah, tua pen pawlkhat in ah kipawlna tuamtuam mawh nuam lai. En i theih luat, kua hal i cih zong thei, a halte mahmah in zong ko hal hi mah a cih pen uh pen midang khawng mawhsak kawikawina khawng zong lai hi kawikawi uh in ah, hih dan zuau vive tawh hih mawk le pen cidam ngiat lo ding. Hih zuau movement tawh a kisem peuhmah pen minam bup a ding zong cidam ngiat lo ding ahih manin ah, Zomi sungah thuman thutak na deih uh leh mapang khawm ni. Mipihte zong Zomi sungah cidam nading i deih leh hong zawn ung, mapang khawm ni cih zong hong zawn ung. In ko pen inn hal ding cih thadah, huh ding, panpih ding cih pen ka vei napi pen uh hi in ah, nidang zong semsem khin, tu zong semsuak ding in, a sawt lo in zong i galtaite huhna, antang hawmna cih khawng, tuipuan hawmna cih khawng zong sepna pawlkhat page pan hong kisuaksak in cin, a kisimsep tampi, a kisimsep mipi huhna ding a kisemsem hi in ah, tuate zong kisemsuak lai ding hi cih in tam gen leng zong i vei, i feeling limtak zah kigen thei lo hi photphot in ah, hong tom gen kik leng no tawh a kibang in ah kiding khawm hi. Vai khat peuhpeuh a om leh no a ding in ah hih thei zawh zan kiding suak ding hi. Nakzang khua ding hi ta leh, a kim a pam a hamsate a ding hi ta leh kiding suak ding hi. Na kisapna om leh zong hong zasak un la, ko zong hih thei zah zan a mangpang ding hi ung. Hia Tonzang a ka makaite uh zong om hi tang ah, a cia Tedim lam ah zong makaite om, kithuza den, sun le zan a kithuza den, bang panpih thei ding cih kikum den hi ung. In tua in mapang khawm ding hi hang. In tu mahmah in zong antang sathau cih khawng, besan ci cih khawng zong gel sau min a sawt lo in ang tun pah nung cih zong gen nuam ung cih. Tua hi in ci le lungdam mahmah ei le.